Hei, nolom, mane homoisa, kelam mane Karbi Anglong ateng pute ining ke-oi alam saisi masi, pu kedo ta ning oijin. Kalang di kong sir. Thema ko inut CEM pu amonit le Karbi hijan amonit aphan chingchek aret labangso aputhak nangli pilo puji? He ko, kipuji ke ason dolo seta pu ta ingtungte, lang-etlo pute he. Kipu kangtungte pu ke kaphere kathere apot le pu kangtungte pu kali. Emethang amonit mati ko. Tuliram Ronghang ta Karbi, methang a-Karbi. He, nonke ili ining kehang pen chepethe chepedingdunlo. Labangso kethe keding pen aron ateng le dote pusi kar-i he. Non abang ke isi abang ke neli kelang dam abang he. Anut anut abang ta kangchek la kopine ne long ta he ko. Ekdom tibur ta keteng ada ada tha lapen kangchek me pavang lap pavang lap. Kopine na aning kithi abang joi ren mane neli abang ke he. La Soleng pu abang he. Munthir ra tik tik neli ke. Akol asong ke det ke ya ta koson ma jakong thurplut pen. Oh, lake, solam lo, lake. Solam lo. Laso ateng te Karbi ya ok si chula bi boko. Laso ateng ke ya pute. Matha thai nangli. Dei. Hisar si dukpok ma pu Soleng pu neli. Nani matha dam he. Lasi phisar pulote danger. Anke la phai phisar kedo atum ke mane asabak arju ain ta hedi. Aning thiak pulo ke. Ta pulo he. Kai ma aning chepakangpik tiktik lahai phisar do atum kini munthi lembomlo. Lasi alangli ta hai phisar do dokok ma pu lagi. Eko, lapu le pute lake. Alangsi medical college ke khulilo mati. Ha. Laso apotsi la medical college along mane high pressure si check dam nangpo. Oh. Labangso high pressure ke heno pu neli chini ma ke. Hai pele ma ko high pressure ahormu ke lake mo ke siksak dai ko. Siksak dai. Dei. Siksak ke pilo. Nong ethek along ateng le la aning thibom lang pulote lake kheng bongsi heno bompo. Heno bompo. Anke hala reporter la news live pini ke namdam atum ta he. Tam longlok mati ko. Tam longlok. Ante ke pusi laphan ke mo pini news pi pute dam hai hedet pu bo. Hala laso alam lo te alang ke me ta klem ret po, heno ta klem ret po, rat thek nongle lu. Ke lapu te keklem chonghu ta klem ret po ko. La, la. Di, rat atum ke alang keklem tahai klem tahai te rat atum ke pusi homde ret po ko. Homde ret po. Mai chepaklang nangji, rat aphan chepaklang nangji pulote. Reporter media atum abang ke hang nangkok po ko. Hang nangkok po. Anke la, non rong sudung na professor dobom pusi matha rong le mati. Anke mo professor ang chepu do pulo. Damde puko puko. La, la. Dam ahelo. Dam ahelo. Neli ta dam ahe. Neli dam ahe, neli soje. Sono ke neli dam ahelo. Ai, ko ni ya lo. Redu ko. Phisar do le alangli check adam pa me nangji la. Ako phisar do atum ke, doctor do mang thap lo mati ka. Phisar do atum ke gari ta bag longle ta hu. Lang he pute he. Gari ta bag longle. Lapen mai meeting monit an mu ko-ong along do ta un-e ta hu. Dodun longle. Alam la he. Anke inut kaningje kekeng ateng adove ke pakeng la bag he mati ko. Thekthe. Anke hala kekek veng adim ke lako kaning thiak po. Pressure khai dun le po. Oh, pressure khai dun le po. Anke lake la, ning ithi ho ke bang pu, ning ithi ho kang haba ave pu hedi. Sengjang jeng thin thai bini vanpin pu Karbi alam do. Alam paklangdet aphi ke lake hala ning jang jeng mane so thai bina ne vanpin ho. No ning thi mele pon chingthun thulok pu ahormu kali. Kali. Mo hala ning thi tu mati bo teng rai bo de lake. Mane non reporter atum aphan ta la ning thi hulo, nang Karbi kali ma. Kuma inchek der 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 lo. Alang ni prung dulu ko jodi, prung dulu. Mapu. Lason thaksi, alang hala, kuba ma aphan na chithang do pule ko. Gosing mana phone na, phone na call lo ta. Ko hala Shillong kedo Karbi aphan ta, dak nelitum Karbi Anglong pusi kipu. Nang dak Karbi kali pusi kipu, pu lahai alam ta do pu ke ko. Kalang. Lapen aning ithi along do-olo la, soning pu ke he. Lasi Mane lapu pinak pu mati ko jo. Anke la non aning ithi, ala aning ithi tang apot ta kachepeklar ke sungkrung ko non ta. Ante ma klang ya. Ante dam ahop de ya de. Bolang ke pu na di mang ke pado joi lo. La-an adang ke lang tali en de ko. La halo ko siksa ke bang ke lasi. Ko senyak yang kin thai pini van pin ason man dalo la alangli non bang he. Tila ke non ke laso pressure chepakom damji aphan ke alang check up dam pini nangpo. Oh, check up nangpo. Lake hospital lang chedam nangpo. Bote dam. Mo ke pressure stroke det pulote la ko bang ke siksak detpo. Oh, la stroke det pulote lake mane amethang akai ta kesung lo. Dei. Ako amethang akai ta kesung lo. Seta labang ke si chepajok atovar do. Ilitum rat atum bang ke he. Koson lo ilitum rat atum chepajok-i laso pressure ke khei along pen ilitum chepajok-i ke. Laso pressure pen mo therak dun seler hui. Lapen tam long seler hui le pute he. Chepahai lo bingan belo. He, bilo CM hole ki hobo. Mane tam ke thambak bi tam longdun tabare ke aron ri pen tam longdun tabare ke. Phere duk mati. Phere duk. Lapusi phere duk therak duk apo. Damde da chepahai lo dun thu ving lan belo. Anke kacharvo ta avedet po ke. Avedet po. Ma po ingsamjin pen akangsai le lagi. Mane alam ke. Alangphan abang ingvai avedet nangpo. Ingvai man, ingvai, ingvai na, ingvai, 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 non te kasita, nang non te therak selet hui, rat angno, mai angno therak selet hui, le pute la kopan ma chingki chingki danu. Adung ma sita me danu lan ve, chepajok ke tovar ke thang da velu. Kachepajok ke he. La ko phang la mithun le le da velu. Hala case ke itum ta laphan la me me da non. Nang ke ma pisa tu ke, non ke la APHLC pu le bo. APHLC atum ta chepho le bo. Mo ke Congress atum ta chepho dut po. Chepho dut po. Nane ADC atum ta pachepho dut po. Mane pressure ke aning nang thi man tu ni thi thi ni mate. Ako pini ke ako pressure abi. Ta pressure khai khi, bo ta itum chinine ko. Chinine. Ke ili ke karju nangji ason ta arju damle po bo. Arju dam po. Kala ke ili ke akekeng ver ke arju dam thekthedet tahai le monit chot mati ko. Mati kek kek. Na kek kek to pressure ke thip le po. Gas. Ko tike. Therak duk ko. La, so leng po he. Ada le puta pressure, pressure la pressure khai lo. Ada bang. Akaprek ta pressure do do ta la-an iko. Nai ko, akaprek atum ke chematha ni ke pressure do lam mai meeting along ni dodun uhi no. Hatung a pressure ya methang chechinisi, che-control unche si bang ke do. Lasi ta che-control unche atum an ke non ta lam ki ave lam phong ave mati ko. Ma pu. Lam ki ave lam phong ave. Hala nutin pressure ke dolo seta bang methang che-control un an ke. Labangso alam klangkledetlo. Alangli abang ke pressure ta che-control un-edetlo bon. Chelang nang pabinai lahai ke he. Chelang pabinai. Hospital, hospital damnai. La da hospital damde re ke kam re. Hospital damnai. Ne pu damnai abang ke. Neli matha ta lapu la. Ko abang Ronghang sangho abang hospital damsi pressure chepakom dam nanglang la. Lake compulsory. Damvek si dam nangji. Athe alangli ke rat kepangri nangji arpu do mati ko. Ke rat kepangri ta rat kelang along dampo. Dampo. Alangliphan ke nong ke choton prong lo. Apotsi alangli along ke dampo. Dampo ante kedamji atum ta sanghik ke aning oilak pu ko. Athe nangli ta vote pidun ta vote pidun pahai lo ke star lo. Musar pamanji aphansi vote pidun lo bo. Ningke ningke. Ili damte pressure khai rong ako bang alang pressure khai thut ong potek ju. Taka. Ko je thana no dam na. Dam. Ni ani avelo ke. Kem dam ba.